Kei te harikoa ngā tauira o mua o Tīpene me Wikitōria kua whakaae te Hāhi Mihingare ki te whakawhanake mahere whakaora i aua kura kua iwa tau nei e kati ana. He uepū hou tō ngā kura nei, engari hei tā Kuni Jenkins tētahi e whawhai ana kia tūwhera anō ngā kuaha o ngā kura e rua nei, kua kanukanu, kua rūhā hoki ngā whare o Tīpene i roto i ngā tau, Me te aha, kei te rongo tonu ngā whānau o Tīpene me Wikitōria i te mamae o te katinga o ngā kura e rua i te tau 2000. Te hāhi te he. Tiakina te kura! Tiakina te kura! Tiakina te kura! Answer, the church must. Mēnā ka tutuki tā rātou kaupapa, he mea pai mō mātou. Engari, kāre e taea rātou ki te um, whai i te pūtea, kia whai i ngā uh, ture e ngā uh, kaunihera e te City Council. Nā, kāre taea rātou ki te whiwhi i ngā resource consents. Ko te Minita i taua wā, tana tino hiahia kia takahi i runga i a Tipene. Ka tū mai ko te Minita nei kī mai ki a mātou, ā, mai i te, te Mane heke mai nei, Kai te katia tēnei kura. Ka rongo tonu koe i tētahi mea paku noa iho nei, pēnei tonu i te kutu e rakuraku ana i tana kumu. Kātahi ka puta mai te auē, te tangi a ngā tama. Ā, me kī pēnei ahau, ā, kei te āhua tangi tonu au. Ko tana kōrero ki a mātou o Kuini Wikitōria, tana tino hiahia kia tū tonu a Kuini Wikitōria. He pai taua kura. Engari, taua, taua ata tonu, ka, ka tae mai te, te minita, me tana pepa kōtiki ai te haina ki waho. Kātahi ka tukuna atu ai i tana kōrero. Kei whea he mātauranga mō te iwi Māori e. Engari ko te riri tonu, pērā tonu i ngā tama o Tīpene, Kāre e whakawhitiwhiti he kōrero i mua tonu i te haramaitanga o te Minita ki reira. Ka mīharo ki ngā mahi o ngā Old Boys mō tā rātou kura. He nui ā rātou take, ā rātou strategies kia haere whakamua. Ki te whakatuwhera tātou a Tīpene anō, he aha nei tōna rerekētanga ki ngā kura kāre e tino tawhiti atu i ngā kāinga o ngā tauira. Ko tā mātou tino hiahia, mā te Poari Matua e homai ki a mātou ngā working parties, āe, kia mōhio mai rātou kei te hiahia mātou kia tū ināianei. Ngā tohu huarere a Te Karere nā Te Wānanga o Aotearoa. Ko te reo te mauri o te mana Māori.